Wingcwele ngenelela mkhonto sezulwini afele ngesandla siwathi ngoba ibabaza bangakeza bathi gijimani ngezindlela zonke libikela bangakeza ukuthi ufikile ubombela kubantu wasethembisa ukuthi uzobuya unyazi lwezulu utitha befundisi nenkantolo kwaphambana amajaji ajika imfundo yaba ngeyasenkulisi. Kodwa usizi lwendle nsundu awusakubona sakubele. Ngenelela mntwana sezulwini. Kodwa ndodana yelanga nenyanga nothingo ney'ngelosi. Yedela wazi ukuthi imbewu yavunja esibethweni somfazi omnyama yayizela ifumbetheni lasalikhuni ijonga delo wazi ukuthi yozala nkomoni. Sibophe ibambano sithola unqamlezo ngenelela nyazi lwezulu ngenelela uNkulunkulu abansundu ngenelela uNkulunkulu mbombela sitimela samampondo kwazi konakala lalikhuni usizi phezu komuntu omnyama. Ibinda wena wasezulwini.